Upper Deihori Men Hanse arong along akejoi pen se kelangpon. Lakha inkoira trok duar bagori MAC constituency ki parlopon Upper Deihori Men Hanse arong along patumi chitia chiklo niphai crazier cap arni Bangphoro hini ansose arat atum aphan akejoi pen se langpon lo. Sonsi Prime Minister Narendra Modi amahang ke tek arani pen pachadon dunsi free health checkup ajai mek deng ponlo akejoi pen se sitame langpon lapen pressure checkup sugar ake sotum phanta checkup ponsi kisodat atuma phantame beji pidonlo anparta kisodat atuma phan pusitame dowai akejoi pen si pidonlo angparta Center Committee Mahila atum sitame RD pidon Deihor Town Committee Ward Commissioner Kache Singh Narpi lapen Upper Deihori BJP Local Committee atum sita chetongdun pen bangso free health checkup camp along RD pidon Center Committee Mahila atum lake Elis Teron P Pronita Kiling P Kawe Teron P lapen angparta Roman Chakravarti Mark Gold Crow Pranjol Diori Mindar Inti Risim Crow lapen Asha Nurse atum sita me methanga sai chupachundun pen bangso free health checkup camp ajai mek mesen pen pachun ponlo check up free check up kevang lada Deihor Model Hospital Asar o Deihori Rongbonghat labangso doktor atum sitami alang litum doktor lapen nurse alang litum staff doan sitami ladak kevang pen alang litum nilitum aphan ang kirap dun pen kado ka besi kelang akejoi pen alang litum lang ponlo lapen dowai sitami akejoi pen alang litum piponlo lapen sugar sitami alang litum test ponlo sugar kedo tum sitami pinang ando la sitami dowai akejoi pen alang litum piponlo lapen pressure apesen atum sitami do alang litum misen pen labang so dowai kemisen aduai alang litum pipon lo lasi doktor atum aphan sitami nilitum ahin pen alang litum aphan akiro pipon lo lapen ilitum kachinghon Prime Minister Sir Narendra Modi alang liphan sitami nilitum District Mohila Morcha hoipen alang liphan sitami akiro pilo lapen dek local EM mate Richard Stock Bisar alang listami ng sirap ng chito dun lo lakado kavi doktora tumaphan nurse tumaphan lapen alang li Mohila Morcha tumaphan stami ng chitoy dun pen lapen ladak local committee a president secretary tumstami pini labang so asayalong alang li tumstami ng chipadu nito da Central Mohila Morcha ahin pen la Narendra Modi amahang ketek so farman pen atau kanu doktor kalian dia bala kalian dia pan erat kado kawe kiso ni eta mansi kelangi pansi mohila komiti tung di Central Committee tung pathik lo kiso teng pen itu parleri loeda pen non ang kado we se chelang tung prayam le ma kiso kon eta na me se chelang long lo pen dawai dalu to long pon lo sini to hin tung local committee BJP local committee da parleri hoi pen stame Central Committee ba Mohila President akan ako Jopani Mamastin lo Vice Chairman atong palang liri sang hoto akan luar bagori Mohila Committee akan ri sang hoto akan doktor nurse pini da kangcing room akan tani tumrong gamura akan Mandor President Assistant Secretary local committee secretary akan dogo pini kangcing room apa da kero pipa pino son dogo we rato abar cycle long don se silang mo data akejoi pen posa si kai si pinang ni pen hai do abar cycle long pasime ni to star ye Richard Robi ta han na pelo to man pan ni to local media da News Report Karbi Life